إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou dir li a plizier repriz, ser frer, manm pli inportan dan nou lekor, se nou leker. Ki li swa kote medikal, e san okenn dout, kote din. Enn de bann aksion ki se zis nou leker ki kapav fer nou pran konsians, ki ziska mem kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek nou lor so bann aksion la, nou trouve ki enn personn demin li kapav tousel sa fer li konsian de sa aksion la. Se kwa? Se ki enn dimoun li ziz limem. Kan nou pe dir zize isi, vedir enn moman done li retir li, li reflesi lor so lavi. Refleksion isi pa vedir reflesi avek lespri. Me reflesi isi, se li reflesi avek so leker. Vedir li kone, li konsian ki sa ki li'nn fer, sa ki li'nn dir, sa ki li ti partisipe, li konn tou bien. Li get tou sa ki li'nn fer, tou sa ki li'nn dir, li poz li lakestion, eski mo satisfe avek sa? Eski Allah satisfe ar mo lavi ziska kot mo ete azordi? Nou koumans li par hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir nou, kan Allah subhanahu wa ta'ala pou desann soley, zour Qiyama, avan ki bann dimoun koumans rann kont, hadith la dir nou, soley pou desann 1 may, 1 mil avek latet bann dimoun. 1 mil, matematikman parlan, li fer nou 8.3 kilomet. Get ki distans li ete ar nou la. Nou dir nou gagn so. Imazinn nou li vinn 8.3 kilomet. Deziem signifikasion mil, se sa instriman ki bann dokter servi pou mezir profonder enn blesir. Kan enn dimoun inn blese, sipa inn gagn trou dan so lame, dan so lestoma, pou kone ki profonder sa ena, sa ki bannla mete alinteryer pou kone ki li ete, sa apel sa, mem mo ki'nn servi dan sa hadith la. Vedir swa enn, swa lot la. Kan soley la pou desann la, se la ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone transpirasion enn dimoun pou koumans monte, monte, ena pou ariv ziska kot zot sevi. Ena kot zot zenou, ena kot zot lerin, ena pou nwaye dan zot transpirasion. Me dan sa moman la, li dir nou parmi bann dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte sa lonbraz la. Vedir zour Qiyama pou ena enn sel lonbraz, pa pou ena okenn lonbraz. Pli gran kreasion ki ena, pli gran, se pa later, lesiel, se tronn Allah. Se enn pli gran kreatir ki ena sa. Pli gran kiksoz ki Allah inn kree, se pa later, lesiel, se tronn Allah. Sa later, lesiel la, li koumadir enn lapousier konpare ar tronn Allah. Enn lapousier. Nou, kan nou trouv later gran koumsa, li pa vo nanye devan tronn Allah. Aster, imazinn nou Allah pli gran ki so tronn. Donk, sa tronn la, aster li, li ena enn lonbraz. Vedir kot soley la bate, li pou kit enn lonbraz. Pou ena zis sertin kategori dimoun ki pou ladan. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dernie kategori ki li site ladan, li dir, "Wa rajulun dhakara Allaha khaliya, fafadat aynahu." Enn dimoun ki pans Allah li tousel. Vedir dimoun la, li retir li, li pans Allah. Sa panse ki li pe pans Allah la, ofet, li fer li dan enn fason ki li reflesi konbien kiksoz Allah inn donn li. Konbien kiksoz li pa'nn demande Allah inn donn li. Konbien, konbien, konbien. Answit, an retour, li gete li ki li'nn fer pou Allah. Malgre Allah inn donn li sa, li kontign dezobeir Allah. Malgre tou sa faver ki li'nn gagne la, li'nn kontign, e Allah subhanahu wa ta'ala ankor pe kasiet li ziska zordi. Ankor pe kasiet li. Imazinn nou, frer. Dan tou sa ki nou'nn fer an servan faver Allah, Allah ankor pe kasiet nou. Dimoun la sitan pe reflesi lor la ziska li gagn le sans de kilpabilite, li santi li koupab. So larm koumans koule. So larm koumans koule. On dire li reflesi, dir, "Oh Allah, to'nn fer tou sa la pou mwa. Vreman, kifer mo bizin viv lor later koumsa mwa?" Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim." O twa insan, ki kiksoz inn fer twa vire koumsa kont to Rab? Tou sa ki li'nn donn twa la, la osi to vir kont li. Malgre ki Allah subhanahu wa ta'ala pa bizin nanye avek nou. Me selman esey poz nou lakestion. Ki Allah inn fer nou, pa'nn donn nou? Nou pe trouv koumadir enn inzistis pou nou viv dan pese sa kantite letan la. Ki li fer nou koumsa? Kan dimoun la reflesi lor la, so larm koule. Pou sa larm la koule, frer, fodre sa leker la santi li koupab avan. Si sa leker la ankor santi li, non, mo'nn fer erer mwa. Non, mo ti ena rezon la. Mo'nn bien fer mwa. Li pa pou resi ariv sa nivo la. Fodre sa leker la, li vinn premie mwayin pou nou res li kestionn noumem avan ki nou et kestione zour Qiyama devan Allah. Pa tou dimoun ki pou ena enn leker koumsa, frer. Fodre enn kikenn ki vreman Allah subhanahu wa ta'ala finn tir sele lor so leker. A se moman la, li pou reflesi dan sa fason la. Parey koumsa mem, kan nou pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, so larm koule. Dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, de lizie ki zame pou rant dan lanfer. De lizie vedir li pe rod dir de kategori dimoun. De lizie ki finn et servi pou fer sa aksion la. Enn li dir, enn dimoun ki pans Allah e li plore. Ek deziem, enn dimoun ki res eveye lor sant batay. Vedir dan lager, li dir bann lezot al dormi, mo pou veye, tansion lennmi atake. Li pas lanwit koumsa, li pa'nn dormi. Sa lizie la zame pou rant dan lanfer. Definitivman, si lizie la vedir lapersonn. Me premie, enn dimoun ki pans Allah, li plore. De la ki amenn nou a reflesir, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala, se limem ki'nn kre lamer, lamer. Limem ki'nn kre lamer. 72 poursan ki kouver sirfas later, lamer, Allah mem ki'nn kre sa. Sa lapli ki tonbe la, Allah mem ki'nn kre sa. Me selman, ki li demann nou? Li demann nou zis pou vers sa larm la. Eski li bizin sa larm la, li? Enn larm, kantite li insinifian konpare avek enn lamer. Me selman parski kan enn kikenn plore, sa larm la, se pa larm de so lizie la, larm de so leker ki pe plore la. Samem ki nou dir, eski so leker plore? Sa ki Allah pe rode la. Parski lizie plore, sa lapousier si rantre, li plore sa. Lapousier si rantre, li plore li. Me se pa sa enn larm la ki Allah pe dir la. Sa larm ki sa leker la finn konpran, kantite sans Allah inn donn mwa ziska laz mo'nn arive azordi. Li pa'nn expoz mwa, li ankor pe donn mwa faver, li pankor trap mwa pou tou sa ki mo'nn fer, e li ankor pe donn mwa sans pou retourn ver li. Li ankor pe donn mwa sans. Mo ankor vivan, se mo ankor ena sans pou demann Allah pardon. Frer, mo'nn viv 40 an, 50 an, 60 an lor later Allah. Mwa, mo kone ki mo'nn fer lor so later. Li ankor pe atann mwa, kan to demann mwa pardon, mo pardonn twa. Wallah, se koumsa. E dernie kiksoz ki amenn enn dimoun pou reflesi dan sa fason la, ser frer, esey get nou enn kout lor later. Kantite dimoun nou panse kapav konn nou? Nou fami. Bann dimoun dan masjid kot nou, enn de dimoun dan landrwa. Nou sot dan landrwa, dan deor, personn pa konn nou. Nou sot dan landrwa, nou pa ankor sot kit Port Louis la. Nou kit sa landrwa la, nou al andeor. Personn pa konn nou. Ale, nou al vinn kout dan Tranquebar. Bann la, imam, bann la pa konn nou zot. Me selman, letan mo reflesi, mo gete, mo trouv Allah konn mwa. Allah, li mem kreater letou la. Allah konn mwa, frer. Be si Allah konn mwa, kisannla ki mo bizin ankor konn mwa? Si Allah konn mwa, kisannla mo bizin ankor ki konn mwa? Letan Ibn Kathir, rahimahullah, li explik nou konsernan Khadija radiyallahu anha, ki li dir nou? Li dir Jibril alayhis salam vinn lor later depi hadith le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "O Muhammad, Khadija kote?" Li dir, "Inn al fer tel, tel travay la." Li dir, "Kan li vini, dir li Allah kontan li, Allah fer li salam." Jibril alayhis salam dir, "Bondie, mwa osi mo'nn vini. Dir li mo kontan li, mo fer li salam." Zis sa bout la la. Vedir Jibril alayhis salam inn sot lor lesiel, inn vini zis pou fer li salam la. Depi kisannla? Depi Allah. Ibn Kathir, rahimahullah, dir depi sa hadith la, nou al konpran ki madam ki Allah inn pli kontan lor later ki'nn gagn tou, se zis Khadija radiyallahu anha. Li dir parski so kreater kontan li. Li dir parski pli nob parmi bann anz kontan li. Li dir parmi bann insan kisannla? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, be pou li marye ar li, fodre li, be kisannla ki li bizin ankor aster? Kisannla ki li bizin? Pli nob dan bann anz, le kreater, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kontan li, be li pa bizin personn aster. Li dir se pou sa ki dimoun ki pli ere kote kontan lor later, se Khadija radiyallahu anha. Donk, sa montre nou, ser frer, kan ou kone Allah konn ou, ou pa bizin personn dan sa later la. Ou pa bizin personn. Me selman avan sa rekonesans la vinn vivan dan nou leker, fodre nou rekonet ki nou'nn fer fos ar li. Fodre nou rekonet nou fer fos boukou ar li. E fodre nou rekonet ki kantite li ankor kontan nou, ki li ankor pe donn nou sa kantite sans la. Donk, poz noumem lakestion, "O Allah, kifer to kontan mwa koumsa alor?" Dimann li, frer. Asize reflesi azordi, koz avek li, dir, "Wallah, be kifer to kontan mwa koumsa? Mo pa pe trouv mo'nn fer kiksoz extra. Sa kantite la to kontan mwa?" Wi, frer, Allah kontan koumsa. Me tousala pou vinn kan leker la anvi pran li dan sa fason la. Sa se enn de bann pli gran ibada, ser frer, se ki nou leker amenn nou pou ziz noumem, samem ki nou apel al-muhasaba. Al-muhasaba, hisab vedir rann kont, muhasaba se sa kiksoz ki fer nou pran konsians pou nou rann kont la, e sa pena lot exsepte nou leker ki pou amenn nou dan sa fason la. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.